Nɔvi lɔlɔtɔwo le Aƒetɔ la me, megado gbe na mi. Medo gbe na mi le Aƒetɔ Yesu Kristo ƒe eh, ŋkɔ me. Ale be míawo katã le Aƒetɔ Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me la, míawo katã míagase enya ke nye Mawu ƒe nya, enya si ke nye ɖeɖekpɔkpɔ ƒe nya, nya si ke le awɔ míawo katã ame vovowo na Mawu le Mawu me. Mawu lɔ̃ mí eye ame le kpeɖodzi gbe sia gbe eye míawo katã míenya be ne Mawu melɔ̃ mí o la, mame mí o. Yeƒe lɔlɔ̃ ke ɖo na mí ta yena be wòme mí ɖe ye ŋutɔ ƒe nɔnɔme nu. Ke egbe la, Mawu le nya ɖe bia ge o. Mawu le biabia be yeabiɔ se be ɖe ekluvie nènye loo alo aƒevie nènye mahã. Ekluvie nènyea alo aƒevie nènye mahã. Edze be nàɖo ŋu na Mawu elabe ebia nye hã eye wòle wò hã biam eye le mía katã biam be yeabia mí se be ɖe ekluvie mínye loo alo aƒeviwo mínyea? Mínya be Biblia gblɔ be aƒevia la enɔ aƒea me ɖaa gake kluvi la metɔ nɔ aƒea me ɖaa o, wole agatɔ ŋu se na aƒe bu faa. Biblia, Mawu ƒe nya, ke mi le xexlẽ ge le Yeremia ƒe agbalẽ eta ve kpukpui wuiɖekɛa yi ɖe wuienyia me. Le teƒe ya la, Biabia si ke Mawu le nye kple bia le gaƒoƒo ya me nye be, Ekluvie nègakpɔtɔ nye loo alo evi vavã ke nɔa etɔa ƒe aƒe me eye wònyia dome le tɔa ƒe aƒe me ɖe ye nènyea? Ɖe wò Kristotɔ Ke be yexɔ gbugbɔgadzi ɖee, ɖe alagayɔ ɖokuiwò be yenye kluvi na nuvɔ̃a alo yenye nuvɔ̃wɔla alo yetrɔ zi ame dzɔdzɔea? Minya be Biblia gblɔ na mí nyuie ɖe bena míanya nyateƒea eye nyateƒea la wɔ mí ablɔɖeviwo alo ame vovowo. alo ame dzɔdzɔewo. Biabia le vava na wò le gaƒoƒo ya me nɔvinye. Be ɖe ame dzɔdzɔe nènye loo alo ame madzɔmadzɔe nènyea? Ne èle ɖokuiwò yɔ be nye Kristotɔ eye ènɔa Kristo ƒe nya me eye eƒe nya hã nɔa mewò, alo le ele Kristo ele nya la enya la me eye etrɔ zi Aƒetɔ Yesu Kristo ƒe nusrɔ̃la ɖi. Ke nya nyateƒea ke wɔ amewo trɔ zi ablɔɖevi alo ame vovo alo ame dzɔdzɔe ɖi. Ne le enya la me vɔ ɖi, ɖe ele agblɔ be le nya godo ya? Nɔvi, medi be nye kple míaxlẽ enu le afi ya. Le Biblia ke gblɔ na mí le Yeremia ƒe agbalẽ eta ame eve kpukpui wuiɖekɛa hi. Ɖe dukɔ aɖe ɖɔa li eƒe mawua? Ɖe edukɔ aɖe aɖɔli eƒe mawua? Evɔ wònye menye Mawu wonye o hafia? Biblia alo Mawu ƒe le gbe ya le vava nɔ le gaƒoƒo ya me le biabia be ɖe ɖe edukɔ si ke nènye ɖe ɖe alaɖɔli Mawu na ɖokuiwòa? Si ke gɔme nye bena ɖe ewɔ ame ke nya nyuie ɖe be menye ye ŋutɔe me eɖokui o. Ke boŋ mela aɖe le esi. Menye ye ŋutɔe wɔ eɖokui o, ke boŋ wɔla aɖe le asiwò. Eye wɔla siae nye Mawu, ke nye dziƒo kple anyigba wɔla, ke nye agbegbɔgbɔwo katã ke le ŋutilãme ƒe Mawu. Ne enye nenema be ye nye yeƒe wɔla ɖee, ɖe alagadi Mawu bubu na ɖokuiwòa? Ɖe alagadi Mawu bubu na ɖokuiwò mahã? Nyemexɔe se o be agadi Mawu bubu na ɖokuiwò. Eya ta Biblia gbɔgblɔ be ɖe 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 dukɔ dukɔ aɖe ɖɔali eƒe mawuwo na eɖokui mahã? Ɖe edukɔa ɖe ɖɔali eƒe mawua eye wòanye wòanye be Mawu menye Mawu hafia? Ɖe miatɔ ɖɔli ɖe miatɔ ɖɔli Mawu ke nye Mawu be menye nye Mawu oa? Ke mínya be Mawu ye me mí. Ye nye míaƒe wɔla. Mawuae wɔ nu sia nu ke míkpɔna kple ke mímatɔ kpɔ o. Eye ne mítrɔ kpɔ mía ŋutɔ ɖokuiwo la, mínya be Mawue wɔ mí. Wɔla ɖe le mía si. Ɖe míatɔ ɖɔli, míatɔ ɖɔli, ɖe nàtɔ ɖɔli wɔla si ke wɔ wò, ke nye Mawu o. Ye la gblɔ be enu bubu ye nye Mawua. Ɖe ate ŋu awɔea? Enu si ke menye Mawu o ɖe, ye la yɔ be nye Mawua? Ati kple kpe ke Mawu wɔ Eye nye nu ɖe ye la trɔ si Mawu ne wa. Vɔ menye nye Mawu o ɖe. Eya ta Biblia le biabia le Israelviwo bia le fi ya be ɖe. Le wò egbe ke míawo nye dukɔ ɖe egbe. Ke míawo yɔ mía ɖokuiwo be Kristotɔ egbe. Le edɔ si ke mínya be Mawu wɔ na mí ta. Edɔ si ke nènya be Mawu wɔ nɛ ta. Ye na be enya be ye nye eƒe Mawu ta ye trɔ ɖe ŋuti ɖo. Ye woyɔ be Kristotɔ. Ye le eƒe nya la me. Eye etrɔ zi eƒe nusrɔ̃la be nànya eƒe nyateƒe la. Ne nyateƒea ne wɔ o, ame si ke tutue Mawu di be nànye ɖee, ɖe alagadi Mawu bubu na ɖokuiwòa? Ke menye Mawu oa? Nɔvi lɔlɔtɔwo, Togovi ko le gbea sem. Nɔvinye, ga ɖe me ɖo. Eyi ɖe te be ewò atanke Togovi alo Togovi ke nenye alo ʋegbesela ke nenye la, bu ŋuti kpɔ be ɖe ɖe ate wɔ Mawu bubu na ɖokuiwò ke menye Mawu oa? Nuka subɔ nèle o? Mawu ke wɔ ye subɔ nèlea? Mawu ke wɔ ye vɔ̃na? Elabe Mawu subɔsubɔ nye Mawu vɔvɔ̃. Nɔvinye, èle Mawu subɔma? Èle wɔlawo ke wɔ o? Èle vɔ̃ma? Be yeatsɔ akpedada nɛ gbe sia gbe, esia yi mahã? Alo ɖe ele Mawu bubu ɖɔli tsɔ le Mawu ke nye Mawu vavã ɖɔli na ɖokuiwòa? Ke menye Mawu oa? Nɔvinyewo, lɔlɔ̃tɔwo, Mawu ƒe gbe ɖe le ɖiɖi na mí eye wòdze be nye kple míase Mawu ƒe gbe si ke ɖiɖi na mí. Megblɔnɛ bena edze be ame siwo nye Mawu tɔ, ame siwo trɔ zi Kristo tɔ la, eɖo la se egbe ke Kristo dona. Se egbe ke Kristo dona. Ke nye gbɔgbɔ ƒe gbe. Ne nàtɔ se eƒe nyawo gɔme. Elabe egbe la ame fuflu va bɔ. Ke koe mi va ɖo tsɔtsi xɔme koa? Eye wogblɔ be yes, amewo sɔgbɔ egbe ŋutɔ. O Mawu ne yra mi. Ke mi ge va Mawu ƒe aƒeme koa, mi trɔ zi yayratɔwo. Eye nu siwo katã miana le fiya la, Mawu ayra ɖe edzi na mi. Elabe mi le Mawu ƒe ŋkɔ me le mi le Mawu ƒe dɔa do ɖe do ɖe ŋgɔ. Eye mi maganye magadze akui o. Mi maganye ekoɖolawo, mi maganye konɔ o. Ame siwo le vi dzim la woakpɔ vi woadzi. Ame siwo le trɔ esrɔ̃ dim la woakpɔ srɔ̃ woaɖe. Eye ame siwo le be woatso aƒe gã la woatso aƒe gãwo. Ame siwo di woatrɔ zi millionnaire wo akpɔ million woatrɔ zi millionnaire elabe wova na ga le tsɔtsixɔ me. Bia bia se nye be ɖe wonya Mawua? Wotrɔ le woƒe dzimea? Nɔvinyewo, ɖe edukɔ aɖe alaɖɔli Mawu na eɖokuia? Kee menye Mawu oa? Nɔvi, ɖo ŋuti na Mawu. Edze be nàɖo nya ya ŋuti na Aƒetɔ Mawu. Woke le egbenye sẽ gaƒoƒo ya me. Elabe Le si ke nuwo le ɖo la, menye nenema wòanɔ ɖo le míaƒe agbe me ataŋ abe ame ke dzesitɔa kple eƒe wɔla nene o. Vɔa egbe la fufu va gblẽ dua. Fufu va xɔ ame ɖewo ƒle tsɔ de se. Nɔvinye do le nɔnɔme babla ma me. Medo gbe ɖa le Yesu ƒe ŋkɔ me. Mawu ke ƒe atsekpakpa te mele. Abe egbetakpɔla enea, medo gbe ɖa ɖe tawò be edzimetɔtrɔ nasu asiwò. Medo gbe ɖa le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ dzi be gbɔgbɔ kɔkɔe ke nye nyaxɔɖeakɔla neka asi tso gaƒoƒo ya me na wò dzimetɔtrɔ. Minya ame ɖe go wogblɔnɛ wogblɔnɛ bena miva xɔ Yesu. Womexɔa Yesu o. Yesue xɔa míawo ya. Edzidzia míkpɔa nu ma le tsɔtsixɔ geɖewo me. Ne wogblɔ nya wogblɔ yaya ƒe nyawo go keke va ke ɖe vɔ koa, wobe ame kawoe di be wòaxɔ Yesu egbe o. Woxɔa Yesua. Yesu enui nyo woaxɔa. Womexɔa Yesu o ɖe. Wotrɔa zi Yesu tɔ ye. Eye dzime wotrɔna kaƒe trɔa zi Yesu tɔ. Elabe gɔ̃ hã le tsɔtsixɔ megbe la, womegale dzimetɔtrɔ ƒe nya gblɔm na amewo o. Ke nu si ke wole agblɔ na wo eye wòadzɔ dzi na wo la, ye ko woyina va sena. Eya ta ne ame yeye ɖewo va alo ame ɖewo va ko wogblɔ nya koa, wobe miaxɔ Yesua, miva xɔ Yesu. Womexɔa Yesu o nɔvinye. Enye eh, fufu ƒe agbadodo na ame ɖokui. Miva xɔ Yesu. Mikɔ asi yi miaxɔ Yesu. Nene ye xɔa Yesu ya. Yesue xɔa míawo ya. Míetrɔ ɖe Yesu ŋuti be míawo ya. Nɔvi trɔ ɖe Yesu ŋuti egbe. Ne nàgblɔ nɛ be ye ya, yedo dzesi eɖokui be menye ye ŋutɔ le eɖokui si o. Ye ta yewɔ nu vɔ̃. Eya ta yedze agɔ. Elabe yenɔ eɖokui si gblɔ be ye ŋutɔ nye ye ŋutɔ. Gake la yeva do dzesi bena ne ewo Mawu mele eme o la, ke nye agbe le eme o la, ye manye naneke o. Ke nugbalo ko yeanyo. Eya ta nɔvinye, woke ɖe gbenye se le gaƒoƒo ya me la, medi be matsɔ nya ya nɔ nàse gɔme nyuie be womexɔa Yesu o. Wotrɔa zi Yesu tɔ ye. Wotrɔa dzi me eye wotrɔa zi Yesu tɔ. Yesue xɔa míawo ya tsɔ wɔa ye tɔ elabe ye ŋutɔe me mí. Ye me o. Ye la xɔ wò tsɔ wɔ ye tɔ. Menye wò ya la xɔe o. Be enu xɔ enu enye nava xɔ o. Enye mistake alo vodada gã aɖe ke ye tsɛtsiwo gale wɔwɔ gbe. Be mi va xɔ Yesu. Womexɔa Yesu o. Wotrɔa dzime ye. Ne woyɔ amewo be mi va trɔ, ame kawo metrɔ dzime o. Eye dzimetɔtrɔ ƒe nya ye wole agblɔ na amewo. Elabe nya ma koe nye kpeɖodzinya. Mitrɔ le miaƒe dziwo me, elabe dziƒofiaɖuƒe la gogo. Ne mi metrɔ o la, miayi ɖe dzomavɔ me. Miayi ɖe ʋɔnudɔdrɔ̃ me. Eya ta mitrɔ le miaƒe dziwo me. Eye ne migblɔ nya siawo vɔ la, miakpe ame kewo di be woatrɔ le woƒe dzimea, miabe wole trɔ le woƒe dzime. Eye ame siwo lɔ̃ la, woatrɔ le woƒe dzime. Ceremonial ke wowɔna be miva xɔ Yesua mele eteƒe o. Elabe ame ke gbɔ be ne va xɔ Yesua, ne va xɔ abu be nu enue enu wònye. Enu ke wotsɔna na nana ame ye wònye. Ame ɖeke metsɔa Yesu na nɔvia o. Vɔ ame sia ame trɔ ɖe Yesu ŋuti ye. Ame sia ame trɔa dzime hetsɔ eƒe agbe ke menye ye ŋutɔ tɔ hã wònye o la, gbagbe be, o Aƒetɔ, menye tɔ ye nye agbe o ɖe, menye tɔwoe nye agbe o ɖe. Ta Yesu tɔe agbea menye nye kple tɔ o. Yesu nye agbea le mía me. Eya ta míagatsɔ mía ɖokuiwo anɛ. Nenema wòle ma. Tsɔ ɖokuiwo na Kristo Yesu. Ne agbekpɔkpɔ ke itsɔ de mo la, nakpɔ gbɔdzɔe le mewò. Ne nànya ame kee Mawu abe nànye le agbenyigba ya dzi le eƒe gbedodo la nu. Le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Nɔvinye, medi be nàse nya ya nyuie ɖe. Be amegbetɔ le Mawu wɔ na wo ɖokui ke womenye Mawu o. Yena be nyamanyama kple titɔtitɔ le hawo me egbe. Yesue ɖe na mí. Yesu nye ɖela. Edɔ de asi wotsɔ na míawo ya be mígblɔ nyateƒea ne amewo nese. Vɔ ne wotsɔ nya na mí ɖe, wotsɔe be mía ŋutɔ míasee gbagbiagba, míase gɔme hafi míatsɔe ne mía nɔvi bubuwo ne wohã woƒe tɔtrɔ. Womeva xɔa Yesu o. Wotrɔa ɖe Yesu ŋuti ye wotrɔa dzime ye. Dzimetɔtrɔ ye ye na be wotrɔa zi Yesu tɔ. Agbe nu le wò ŋutɔ agbe ke nɔa le gbɔ. Ne ava xɔ Yesu la, ele si gbe pupe nyo nene. Ale abui fifi lae. Ele abui. Elabe enu ke woxɔna la atɔ bu nu afa. Vɔ ne be etrɔ zi Yesu tɔ la, Yesu maɖe asi le ŋutiwò kpɔ gbeɖe o. Trɔ zi Yesu tɔ le dzimetɔtrɔ blibo me, le enugbegbe le wò ŋutɔ ɖokuiwò gbɔ, le wò nyenye gbɔ, elabe menye wò nyenye nye nyenye ke le nye wò ŋutɔ ƒe nyenye o. Nyenyea ke le mía me la, Yesu ke nye menye ye menye la, ye le nye kple wò me. Ye na be woyɔ mí be ame. Elabe Mawu gbɔ eƒe agbegbɔgbɔ ɖe mía me ye mítɔ zi luʋɔ gbagbewo nɛ. Ye ta míaƒe nyenye la menye tso míawo ƒe nyenye, míaƒe nyenye nye aƒe, ye nye Mawu ƒe nyenye. Ye na be mínye ame. Nɔvinye, le nya ya sema, enya yi dzi gblɔ bena, Ke nye dukɔ ya trɔ eƒe eƒe ŋutikɔkɔe ɖɔli nu si mele ɖeke me o. Ekpɔa? Egbe la, edukɔ ke nye Mawu ƒe dukɔ ke woyɔ be tsɛtsiwo alo Kristotɔwo la, wotsɔ ŋutikɔkɔe ke nye Mawu tsɔ da ɖe mía dzi. Ne ame siwo metrɔ dzime haɖe o, ne ame siwo medze si Mawu haɖe o, ne wonakpɔ le mía ŋu la, ne woaxɔ nava Mawu gbɔ la, egbe la, mitrɔ ŋutikɔ, ame geɖewo trɔ ŋutikɔkɔe ma tsɔ nɛ nu maɖinuwo. Mawu ƒe ŋutikɔkɔe ke da ɖe mía dzi abe eƒe nuwɔwɔ nene la, egbe la, xexeame nu na xexeame nu xexeame nuwɔwɔ la, wona be ame geɖewo la, wotsɔ Mawu ƒe ŋutikɔkɔe ke le wo dzi la, wotsɔ na atikpakpɛwo, wotsɔ na egadidiwo, wotsɔ na amefufluwo, wotsɔ na nu ke menyo be wonewɔ o la, wotsɔ le wɔm. Egɔme be wotsɔ ƒe ɣeyiɣi le gugu ɖe yame. Ŋutikɔkɔ ke ma wotsɔ da ɖe mía amegbetɔwo dzia, e exɔ asi ŋutɔ. Ega maƒli o. Eya ta ye Yesu ŋutɔ ke nye Mawu eɖi va mía gbɔ be yeaɖo kpe dzi na mí be asixɔxɔ ɖe le mía si. Ɖe míxɔ asi na ye ŋutɔ. Mía tɔ venɛ wu atsitsrɔtɔ elabe enya míaƒe taɖawo ƒe xexlẽme. Nɔvinye ke le to dzi gaƒoƒo ya me, medi be nàse Mawu ƒe gbe ne tɔtrɔ ɖe ŋuti. Menye nàxɔ Yesu o, nàtrɔ dzime, nàtrɔ dzime ne nàtrɔ dzi ne Yesu naxɔ nàtrɔ dzi yetɔ. Ne wonayɔ be Yesu Kristo tɔ. Kristotɔ gblɔna. Womegblɔ be enyea tɔ etɔnye o. Ewo ke xɔ nua la tɔwoe. Vɔ ame ke xɔ míawo ya la, ye tɔ mi trɔ zu. Womegblɔ be va xɔ Kristo o. Wobe trɔ dzime. Ne nàtrɔ zi Kristo eye Kristo naxɔ nàtrɔ zi etɔ. Míɖo la trɔ nɔnɔme ma. Haleluya. Ele vevie. Nɔvinye lɔlɔtɔwo, nu si ke gblɔ Mawu le na mí gaƒoƒo ya me la, ele vevie be míaɖo toe. Ke miawo ke nye eƒe dukɔ la, nu ke miwɔ ya. Ŋutikɔkɔe ke tsɔ da ɖe mía dzia, ke da ɖe amegbetɔwo dzia, tsɔ da ɖe ame kewo Mawu yɔ be ne gblɔ eƒe nya dzɔdzɔea na amewoa, wotsɔ tsɔe de nu bubuwo me. Wotsɔ ŋutikɔkɔea ɖi tsɔ nu ka o. Aleluya. Egbɔgblɔ be, ke nye dukɔ ya tsɔ eƒe ŋutikɔkɔe ɖɔli nu si mele ɖeke me o la ye. Nu si ke mele ɖeke me o la ye ame geɖe tsɔ eƒe agbe tsɔ na egbe. Nu ke mahe vovo va na amegbetɔ o la ye amegbetɔ geɖewo tsɔ woƒe agbe na egbe. Nɔvinye, trɔ le dzime. Nɔvinye ke le gbenye sem, trɔ le dzime. Ne xɔxɔ neva aƒe na mi. Ne xɔxɔ nava aƒe na míawo katã. Biblia ya, eʋegbe Biblia ya lo, eʋegbe Biblia ya. Ye xlẽ mele. Amen. Eya ta wòle vevie na wò. Wòle vevie na mía katã. Kple mía ame siwo le nya sem gaƒoƒo ya me. Bena ɖe miado dzesi nu ɖe le miaƒe agbe me. Mɔ si ke Aƒetɔ ta na mi ɖi eye be miatrɔ va dzi. Amen. Eta ye biabia le biabia be ɖe ekluvie mi nye loo alo aƒeviwo mi nyea? Ne anye aƒevi la, ala se nu yɔ gɔme. Ekluvi ko matɔ se gɔme. Ame ɖe ame vovo mi nye loo alo ame mavomavo mi gakpɔtɔ nyea? Ame dzɔdzɔewo mi trɔ zu loo alo ame madzɔmadzɔwo mi gba nyea? Elabe nu veawo matɔ nɔ du o. Ne yibɔ ameli o la, hea, hea la, eye hea le la, yibɔ mate o. Ne ŋke la, ŋke, ŋue ke. Eza, exa megameli. Ne zã tsa do la, ŋkeke tsa dzona. Eka mele o. Kekeli tɔ anyo alo viviti. Kekeli tɔ anyo lo alo viviti mahã. Mawu wɔ katã lo. Vɔ eka tɔ ya, eka tɔ ya nyo. Viti me ya. Ebe nava kekeli me. Aƒetɔ toto be nava kekeli me gbe. Trɔ va kekeli me. Elabe eme ko ala tɔ kpɔ nu le. Viti ma na be akpɔ nu nyuie o. Nɔvinye, se nya nyuie. Nu ka ŋuti amegbetɔ trɔ zi aboyo me? Nu ka ŋuti eƒe dukɔa trɔ zi aboyo me ɖo mahã la? Nɔvinye, egbe mi amegbetɔ trɔ zi kluvi. Mikpɔ Togo ɖa. Mikpɔ leke Togoa le ɖo ɖa. Nɔvinye, mikpɔ leke Togoa le ɖo ɖa. Ke ye mi ame siwo nye Mawu ƒe amewo, míagblɔ nyateƒe. Ye gblɔ be Mawu ƒe amewo wɔ politiki o. Politiki nye nu ka o? Politiki nye be nu ke míawɔ akpɔ ŋgɔgbedede. Míakpɔ vovo. Ye woyɔ be politiki. Menye nu si ko awɔ zi ame ɖe to nye politiki o. Menye nu si ko awɔ woatsi tre ɖe wo nɔnɔewo ŋutia, menye nye politiki o. Vɔ politikia, le politiki nu le leke le ɖoa, ye nye nu ke míawɔ ne míakpɔ ŋgɔgbedede. Nu ke míawɔ ye míakpɔ vovo. Sigbe leke Aƒetɔ Yesu va na mí ene eye míwo katã míxɔe dzi se la, edze be nyateƒe nu si ke míawɔ ye dumeviwo le akpɔ vovo, edumeviwo le akpɔ ŋgɔgbedede eye míwo katã míavo ɖe du ye míanya be du ɖeka me viwo mínye la, ye nye politik. Yesu va be míkpɔ vovo ye be míganye ablɔɖevi, míganye ekluviwo o. Vɔ kpɔ gbɔ ke togoviwo trɔ zi kluvi la. Wotrɔ zi kluvi le veve sem. Ho! Nu ka ta wòanɔ nenema? Ame ya tsɛ tso be yi magblɔ. Ame ya tsɛ tso be yi magblɔ. Mikpɔ mía fofo kpodzo. Mikpɔ ƒe kelesi ɖa. Nu kae dzɔ? Eye matɔ nɔ eƒe dume dzo. Politiki ka nye ya o? Be ame si ke dzɔdzɔnyenye dim woanye de gbe o. Nu ka ta amewo le prison le Togo ɖo? Elabe wogblɔ be edua nenyo. Politike ke ye ye wowɔna ema. Leke le nuawo ɖe menyo ta mi gblɔ be nenyo lekea, wobe wòalé ame wole amewo de ga. Mía nɔviwo Molu kple ame bubuwo wole gakpɔ me. Ɖe enya nyui si ke wogblɔ ta be du nanyo ta ye woalé wo ɖoa? Meganye woayɔ be politiki o ɖe. Ke ne mía me kewo nye mawuviwo, mía me kewo nye pastɔwo, mía me kewo nye reveranwo ɖe, fi ka mi le le nu yawo kpɔm o? Fi ka mi le o? Mi le wɔ be meka mi oa? Mawu ƒe alẽhawo ɖe, menye wo míawo mi le nya gblɔm be ne kpɔ vovo oa? Ke nu ka me ŋutilã nɔna? Nu ka me ye gbɔgbɔ nɔna? Míame ƒe ŋutilã me ya. Míame ye míawo tɔ si gbedoxɔa. Vɔ le gbɔgbɔ be ɖe gbedoxɔa me ɖe yeƒe nya ye kae? Vɔ gbedoxɔa ŋutɔ me nya me kae o. Nɔvinye, ele teƒe ya. Be gbedoxɔa yi me ame ko le me ɖe esu vɔ gbedoxɔa ŋutɔ meka yi o ne gba fa ne gbedoxɔa gba ɖe fi ka amewo la nɔ ne togoa gba ɖe ne togoa menyo ɖe fi ka amewo la nɔ ka miagblɔ ma wonya nɔ be ne trɔ le dzi me o fi ka amewo la nɔ o togoviwo mi tsi te ne miaɖe fia be ɖe yewo nya mawu elabe mawu la dzɔdzɔnyenye ƒe mawue Miaɖe fia be le nua maganɔ nene o. Elabe Mawu ke subɔ wòle la, nyateƒe ƒe Mawue. Ame ɖeke magaflu yewo o. Ame ɖeke magana be wòanye ekluvi o. Alo wòanye ame siwo nye bometsilawo o. Ne yevuwo le mía tutu ɖe nu le mía tsaka ɖe me ɖe, míɖo la nyɔ eye míagblɔ nyateƒe bena Afrika lolo. Afrika tɔ wɔ nu geɖe. Elabe kesinɔnuwo le Afrika. Elabe nunyoname le Afrika na mí. Nɔvinyewo, game ɖe su na o. Game ɖe su na mí be mí magagbɔ be nuwo nenɔ nenema o. Ame si ke nye kluvia, ye le kluvinyenye me la gblɔ be o, oh, ye menya leke yeawɔe ɖo ɖe. Vɔ wo ke nye vi, wo ke nye togovi, wo ke nye togovi ƒe dzidzi. Leke la gblɔ be menya leke la wɔe ɖo o. Edu ma nye mía tɔ ye, mía katã tɔ ye. Ame ɖewo ya menye ame ɖe tɔ ye, nye ame ɖe menye ame ɖe tɔ o ɖe. Mía katã tɔ ye. Mía katã le akpɔ eƒe nya gbɔ adzra ɖo ne wòanyo na mí. Menye ame ɖewo agblɔ be o yewo kpatsa ɖe edzi, miawo ya mi matɔ ma kpatsa ɖe edzi o. Menye nenema ye o. Menye politiki ma o. Enye gbɔgbɔvɔ ƒe dɔwɔnawo. Pastor menye megale gblɔm ke. Ga ɖe meɖo Xexea me le bublu. Eye dze be ame kewo nye nunyalawo la, woɖo la tsi te. Mawu ɖe yra mi. Mawu ɖe yra mi be menye aboyo me mi ganye o. Mi nye aboyo le nuvɔ kpɔkplɔ te. Mi va nye aboyo na yevowo. Vɔ mi gblɔ be mi xɔ vovo kpɔkpɔ ƒe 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 nuya ƒe nuya. Ɖekpɔkpɔ alo independence. Mi xɔe nyateƒe ya. Nema ke le Mawu ƒe akpa dzi ma. Etɔ zi Kristotɔ nyateƒe ya. Nu ka ti mato nyateƒe o? Na nya Mawu mato nyateƒe na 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 amewo oa? Nyateƒe toto nye agbe. Nɔvinyewo, mito nyateƒe. Mito nyateƒe. Hallelujah. Togoviwo nese Mawu ƒe nya. Elabe ele vevie ɖe. Yesu neyra mi geɖe le nya siawo ta. Le Yesu ƒe ŋkɔ me. Amen. Togovi, game su be natsi te. Enu meganɔ nenema ke o. Amen. Woyrɔ ɖe sia ta le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Amen. Eyatɔ nenye. Mawu ƒe ame gblɔ nya. Ya. Mida akpe na Mawu ɖe ta. Le Yesu ƒe ŋkɔ me. Amen. Amen.